diseño de estos nuevos purificadores no tiene nada que envidiarle a la tecnología concebida por los nuestros. Los datos de replicación permiten duplicar la conciencia con total precisión. La personalidad de Fénix podría ser exacta. ¿Qué tan exacta? Alrededor del 99%. Entonces, podría haber alguna discrepancia. Una discrepancia minúscula. En el transcurso de una vida, ¿en cuántas decisiones impactará esa variante? ¿Quién serías hoy si una discrepancia así hubiera afectado todas las decisiones que has tomado? No pierdas de vista a Fénix. Si nos va a ayudar, quiero saber quién es. Luchamos espalda con espalda 1.000.000 de veces. Nuestras cuchillas resonando en el fragor de la batalla. Y ahora tú lideras a los protos. Solo pensarlo me llena de orgullo. Los jueces que quedan y los clanes Nerasim me eligieron como representante de la jerarquía. Su decisión me honra. Tassadar también debe sentirse orgulloso. Tassadar ya no existe, Fénix. Murió valerosamente. Se sacrificó por su gente. Nos salvó de la aniquilación. ¿Qué? No puede ser. ¿Y Ayur también sucumbió ante los Zerg? Así es. ¿Cuánto tiempo he estado en estasis, convirtiéndome en este dragón? ¿Has oído hablar del programa de purificadores, Fénix? Por supuesto. Las mentes de los más grandes templarios replicadas. Máquinas peligrosas que hubo que desactivar. Y las desactivaron. Pero nosotros nunca dejamos de investigar. Seguimos buscando la forma de replicar a nuestros más grandes templarios. De usar esa tecnología ancestral. ¿Por qué me cuentas todo esto? Estamos frente a una guerra sin igual. Que necesitaremos en los días venideros. Quizás incluso necesitemos a los purificadores. Entonces mis cuchillas son tuyas, viejo amigo. Ver a Fénix de nuevo me deja perplejo. Siento tristeza cuando debería sentir júbilo. Se dice que el guerrero Fénix cayó a manos de la reina de las cuchillas. Esta aproximación no es Fénix, pero sí es un recuerdo de la pérdida que ha sufrido. Su voz, sus pensamientos, su presencia. Describe recuerdos que compartimos con una precisión tan vívida. Todos mis instintos me dicen que es mi amigo, pero la lógica lo refuta. Nosotros, los Nerasim, muchas veces nos planteamos si nuestro pueblo es la suma total de sus experiencias, o algo más que ellas. Un anhelo de verdad que vive dentro nuestro. Con el tiempo, sabremos si este Fénix tiene su propia verdad, o si no es más que una falsificación imperfecta. Jerarca, ahora entiendo la construcción maestra de los Elnaga. He comprendido que la energía, la esencia y la información conforman un todo. Cada una es intercambiable, mutable. ¿Entonces has descubierto la información que Zeratul vislumbró en la piedra? Sí. Por fin lo conseguí. Por lo que veo, nos guiará a Ulnar. Ulnar es un lugar mítico, un reino apenas musitado en nuestras leyendas. El mundo natal de los Elnaga. Creo que la piedra puede revelar su ubicación. Déjame ver, Carax. No puede ser. Debo estar equivocado. La falla altariana. Es imposible. Nada podría sobrevivir a estas fuerzas implacables. Parece que te he fallado, Jerarca.
Yo creo que no, Carax. Dicen que los Elnaga provienen de un mundo donde no debería existir ninguna vida. Eso concuerda con las profecías de Zeratul. Iremos ahora. Encárgate de los preparativos. Zeratul, muchos pensaron que estabas loco. Y una vez más, nos demostraste que eras más cuerdo que todos nosotros. La piedra nos lleva hasta la falla altariana. Hasta Ulnar, el hogar de los Elnaga. Es mi destino llevar tu manto, viejo amigo. Despertaré a los Elnaga y honraré tu legado. Esto no tiene ningún sentido. Deberíamos haber quedado desintegrados. Pero henos aquí, entre los universos. Zeratul tenía razón. Es Ulnar. Piénsalo, matriarca. La cuna de toda la vida, escondida durante tantos años. Sí, pero ¿por qué? Fénix, te veo angustiado. Lo siento, jerarca. He reflexionado mucho sobre los eventos que me trajeron hasta aquí. Y hay vacíos en mi memoria. En los archivos de la nave hay registros de batallas que debería recordar, pero que escapan a mi memoria. ¿Qué has encontrado? Registros de mi derrota en Antioquía, mi renacimiento en forma de dragón. Pero este cuerpo... es claro que no soy un dragón. Es más complejo de lo que parece, Fénix. Pero lo que descubras quizá no sea de tu agrado. Estoy dispuesto a enfrentar la verdad, viejo amigo. Por más difícil que sea. Entonces espero que encuentres las respuestas que buscas. Es sorprendente cómo Zeratul pudo prever que la piedra nos guiaría hasta aquí. Ahora sabemos a ciencia cierta cuál era el propósito principal de este artefacto. Zeratul estaba en contacto con una expresión de realidad que escapa a mi entendimiento. Este lugar no debería existir. Desafía todas las leyes de la ciencia. Destruye todos los cimientos de la astromecánica. Pensar que una vez creí que los protos habíamos alcanzado la cima del conocimiento. ¡Qué torpe fui! Hay mucho más en la galaxia de lo que puede abarcar el entendimiento de los protos, amigo Carax. Ahora lo sé. Es difícil creer que estamos sobre Ulnar, el hogar de los Sihandri, los Elnaga. Los jueces creían que los Elnaga se habían ido de Ayur para regresar a un sitio como este. Se dice que durmieron durante eras. Zeratul creía que el artefacto nos guiaría hacia la esperanza. Quizá los Elnaga sean la esperanza de la que hablaba. Si las leyendas son ciertas, entonces los Elnaga están aquí abajo, esperando a que sus hijos los despierten. Ojalá sea así. Los sensores de la lanza de Adun han detectado lo que parece ser un punto de acceso al templo. Nuestras naves estelares están listas para moverse cuando lo ordenes. Este es el lugar de descanso de los Elnaga. Debemos encontrar una manera de desbloquear el acceso para poder despertarlos. Gran preservadora, ¿qué sabes del templo de las profundidades? Solo mitos y leyendas. Aquí en Ulnar, las razas destinadas buscarán ascender. Su mismísima presencia será suficiente para abrir el camino. Creo que estos bloqueos celestiales son la clave. Nuestras fuerzas deberían quedarse con ellos, con la esperanza de que se revele el camino. Jerarca, los Taldarim están aquí.
Se están apoderando de los bloqueos celestiales. Las exigencias de la voz son claras. Debemos mantener el templo cerrado. Mientras tengan el control de los bloqueos, los secretos del templo permanecerán ocultos para nosotros. Guerreros, ataquen al enemigo y recuperen los bloqueos. Amon no triunfará con tanta facilidad. Cuando hayamos derrotado a las fuerzas de Amon, la presencia de nuestros guerreros permitirá que nos quedemos con el bloqueo. Las fuerzas de Amon están cerca de nuestro nexo. Jerarca, los Taldarim han desplegado un prisma de transposición gigantesco. Si su núcleo es similar al nuestro, el reactor debe estar hecho de solario puro. De ser posible, deberíamos destruirlo y quedarnos con su reactor para mejorar nuestro núcleo solar. El bloqueo es nuestro. Estos patrones de energía indican que si controlamos los otros 4, el templo se abrirá. Lo logramos. Transposicionaré el cargamento de la nave para estudiarlo con detenimiento. En guardia, los sirvientes de Amon están intentando quedarse con un bloqueo. Parece que nuestro enemigo ha capturado un bloqueo. Tenemos que recapturarlo pronto. Hemos capturado los 5 bloqueos, Jerarca. La entrada se abre. Parece que las fuerzas de Amon se han replegado. Percibo una gran calma dentro del templo. Entonces hemos triunfado. En poco tiempo descubriremos qué nos depara el destino. Las fuerzas de Amon llegaron aquí antes que nosotros. Quizá ya tenga el control del templo. Seratul creía que los otros Selnaga estarían aquí y que nos ayudarían a luchar contra Amon. Ellos podrían terminar la guerra. Mi gente podría volver a ser libre. Entonces, ¿por qué no nos han respondido? Entraré en el templo de Ulnar solo, matriarca. No tengo intenciones de poner más vidas en riesgo. Arriesgas tu propia vida por las palabras de un traidor. Seratul mató a tu madre, Borazun. Eso es cierto. Pero jamás fue un traidor. No busco la muerte. Solo busco que las visiones de Seratul se hagan realidad. Regresarás. De eso estoy segura. Desde que llegamos, el comportamiento de la piedra ha sido muy extraño. Parece estar en sintonía con las energías de la superficie. ¿Las energías de la superficie? Sí, este lugar resuma energías del vacío. Creo que este mundo es un conducto entre dimensiones. ¿Y la piedra? Es como si absorbiera esas energías. Esto es muy diferente de la forma en que se almacenaba la información del punto de origen. Es como si la piedra se hubiera reconfigurado con otro propósito. Esperemos que los Selnaga puedan revelarte las verdades que buscas. Aduntoridas, jerarca. Borazun, no sé qué me espera allí abajo, pero sé que debo ir solo. Quedas al mando de la lanza de Adun. Hasta que regreses, Artanis. Seratul. Shakuras. La reina de las cuchillas.
Soy tu enemiga. He venido en busca de los Xel'Naga. Parece que el destino nos ha unido. No deberíamos tentarlo más. Según los sagrarios, este lugar es el templo de la unificación. Dentro, en algún lugar, están los Xel'Naga. Hasta ahora solo he encontrado híbridos. Hace días que lucho contra ellos. Progresar ha sido difícil. Las profecías hablan de dos razas ascendidas que se unen para encontrar los salones de la revelación dentro del templo. Solo si las dos están presentes, los sagrarios revelarán la forma de despertar a los Xel'Naga dormidos. Nunca me han interesado las profecías. Y aún así, a pesar de nuestro pasado, aquí estamos, juntos. Quizá deberías reconsiderarlo. Vayamos al sagrario. Somos fuertes. Parece que el templo tiene guardianes. Me encargaré de ellos. Momento. ¿Lo percibes? Se despierta un gran poder dentro de este constructo. Pureza de forma, pureza de esencia. Demuestra tu fuerza. Con honor. Prevaleceremos. Así que las llaves están en los constructos. Es bueno saberlo. Avancemos. Estos dispositivos emiten energía solar. Deberíamos recogerlos. Nuestro conocimiento es su herencia. ¡Cuidado! ¡Un híbrido! Otro constructo. Tendremos que destruirlo para abrir la entrada. Aún falta una llave. Detecto una poderosa energía al otro lado de este abismo. Quédate aquí, Kerrigan. Tengo que investigar. ¡Kerrigan! ¡El constructo va hacia ti! El destino está de nuestro lado. El sagrario funciona. Está acumulando poder. Debería activarse en breve. ¿Amigos tuyos? No exactamente. Al parecer las fuerzas de Amon han logrado entrar al templo de alguna manera. Debemos asesinarlos. Cada vez me caes mejor, Artanis. Terminemos con esto. Luego veremos qué tiene para decir tu templo. El futuro es nuestro.
Ya veo. Los Selnaga fueron los primeros, nacidos en el interior del vacío. Su meta sagrada era cultivar la vida y perpetuar el ciclo infinito. Con la creación de un nuevo universo, toman una forma física. Si los destruyen, regresan al vacío. Todo este tiempo han estado esperando a que ensambláramos la piedra y llegáramos aquí. Amon habita en mi pueblo. Los posee a través del Kara, pero carece de forma física. Si lo separamos de los templarios, podríamos obligarlo a regresar al vacío. Vamos, Artanis. Aún nos queda mucho por hacer. Apúrate. Cuanto más nos retrasemos, más se adentrarán nuestros enemigos en el templo. Con honor. Parece que tenías razón. ¿Qué dices entonces? ¿Vamos? El pasaje se ha derrumbado. Debemos encontrar otro camino. Parece que los Taldarim están ocupados. Aprovechemos para atacarlos mientras luchan contra los constructos. ¿Cómo se atreven a atacarme, idiotas? Este pasaje también se ha derrumbado. Espera. Híbridos. Ulnar será su tumba. Nuestra herencia es su futuro. Están luchando contra otro constructo. Los Taldarim están entrando a los salones de la revelación. Prepara tus cuchillas, templario. Parece que tendremos un respiro. Tu turno, Artanis. Somos... Apúrate. Los sagrarios parecen estar cubiertos de pictogramas. ¿Cómo sabes qué significan los símbolos? Conectarse con el templo es más que leer inscripciones. Todos los átomos de estas piedras están aquí por una razón. Tienen un propósito. Desde aquí, desde Ulnar, los Selnaga comenzaron a poblar el universo con vida. Nos crearon, al igual que a un sinfín de razas de otros universos. Siempre observan e identifican el potencial de sus creaciones. Nunca interfieren. El ciclo infinito nunca cambiará. Emergerán dos razas. Una pura de esencia. Un espíritu indomable capaz de resistir enormes cambios. Y otra pura de forma. Un ser capaz de alcanzar un vasto potencial psiónico. Capaz de albergar la esencia de un Selnaga. Pureza de esencia y forma. Los Zerg y los Protoss. Pero si los Selnaga no interfieren, entonces fue Amon el que elevó a mi gente. Siempre creímos que habían sido los Selnaga. Era todo mentira. Vamos, Artanis. Las respuestas ya están cerca. Esta debe ser la última sala. Espera. Las puertas están abiertas y los constructos destruidos. ¡Están atacando el sagrario! Esto solo puede ser obra de Amon. No nos demoraremos más. Nadie nos puede robar la salvación. Vamos al sagrario. El dios oscuro ha anticipado tu muerte, Kerrigan. Y nosotros te entregaremos a ella. De la sangre y el fuego, renaceremos. Esta gente está desquiciada. Arrójenlos a la
mismo infinito. Nuestro futuro es uno en el vacío. Nuestro destino nos espera. Por Zeratul, por Ayur. Quédate cerca, Kerrigan. Mis habilidades iónicas sanarán nuestras heridas. Sigue. Lo logramos. Haz tus magias con el sagrario, Artanis. Esos dioses de los que tanto hablas nos deben unas cuantas respuestas. Allí, en la Cámara de la Ascensión, los Selnaga han descansado mientras las civilizaciones crecían, caían y renacían. Despertarán cuando por fin lleguen las dos razas. Entonces, los ancianos darán la vida para concederles su esencia. Y aquellos puros de esencia y puros de forma renacerán como Selnaga, pastores del ciclo infinito. ¿Qué dices entonces? ¿Estás listo para conocer a tu creador? Absolutamente. Vamos, la Cámara de la Ascensión nos espera. Y dentro de ella está nuestra salvación. Algo no está bien. Los Selnaga. Están muertos, Artanis. Con la esencia del gran traidor, tu pueblo cumple con su propósito. Mi cuerpo huésped está forjado. Con él pondré fin al ciclo. Fin al sufrimiento infinito. Mi voluntad no es fácil de quebrar, Amon. Los primogénitos ya no sentirán temor ante ti. Matriarca, el templo de abajo está emanando enormes cantidades de energía del vacío. Apunten al epicentro. No he venido como tu enemigo templario oscura. Debes escucharme, matriarca. La trampa
ayudada, tu líder corre grave peligro. ¿Crees que somos tontos? Sí, pero eso es irrelevante. Lo importante es que Amon ha abierto un portal hacia el vacío. Las energías oscuras brotan de su interior y quemarán a tu preciado líder y a todos los que se opongan a Amon. Puedo guiarte hasta Artanis antes de que se cumpla su destino. Si somos audaces, podemos frenar el ataque del dios oscuro. Debo creer que en cuanto estés libre, tu cuchilla no terminará en mi espalda. Pierdes el tiempo. Bajen sus armas. Soy Alarak, primera ascendiente de los Taldarim. Amon ha traicionado a mi pueblo. Reclamaremos justicia, y si tu jerarca sobrevive, me ayudará. Debes decidir. Nos llevarás hasta Artanis. Muy sabio.